Suksma titiang ring para penonton sareng sami. Nggih. Kong nyak ngedén payun dadong, tepuk tangan sareng sami. Déwa Ratu Prek Kadén sing bodho. Di kéné-kéné, Bos. Makita tetep nak bajang, Bos. Kéwala. Yén orang ibu bajang, mua sing memungkinkan. Pemelilan melepet kan. Kéwala mara orang kan kang ayah mai ke Art Center, bocah ngedén bayuan. Ijo kadang sempat deh, rejane ya liang. Kéwala. Rupa pinéda mirip sing dadi melah. Jelé melah. Melah né raga ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané, Bos. Kénkén jejenangan cara lingis belum. Beda ninang. Jelek pendek. Kénkén cara peluping majemuk. Aduh. Nah, di sisi mah daerah, bilang raga bareng aja kurang ame. Eh, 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 geh, geh. Apa, bapa aja tuh. Ben ada nak leno, peka aja tuh. Oh, bos sing kegeman apa? Yang bidang ada nak enak tuh. Yén nyi bang ngakuang kurang, jak kanti merérét ngalih sing. Yén nyi bang ngomong, bang dingeh ajaran buang panjang, loh. Kalau temen akan nyi. Pesu lantas encang kalau bebogohan kénkén ja cara modél tepén tapis nih. Aing dengan pipek nih. Anu, Bli. Jani cang matakon kén Bli nah. Tadi matakon. Kenapa matakon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Ke kafe, ke kafe. Anak ada proyek gede. Itu pesawat dia. Né apa jelema? Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara jani to mau tidak apa adané? Ya. Orang mau tidak, mau tidak. Oh, tidak. Buat kan mau keluar. Ayo, kenal lu. Jangan apa sejatin, nang iya, Tin, ya. Ané nang beli apa? Udi cang mau nyai keni. Sekalo aku cang gantung. Yén cang ngeluh keni, terus sing kebangus. Cang mabuaka, mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka, mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Sombong kan? Eh, nang ingatan, Boy. Ogas beli kan mancang. Iya. Kadén akan beli. Matingkuh kanti sing papan cangé kon nas déwék cangé. Nana nyi mula sah kenapa? Sah, sah, kénkén. Sing kawan nyi cang nang nyakep gitu, nang batis sakit. Oh, batis sakit. Angkat, angkat masih nyi beling yang sing gendut sing doang. Wah, gitu. Mirip bidang, mirip kejatuhan. Dari bidang, cang tugas hidup, cang malu. Mirip. Nyi kan cang mangda tunang mirib ngajak nyi. Ugas hidup malu nang. Oh, lantas kéto putus cinta, lantas. Oh. Kalin cang nyi mati. Lantas kéto buin temuaken Ida Betara, mawinan cang ketemu ban nyi dini. Eh, berarti jani né atman beli ajak cang. Hidup ini sing sirkulasi. Buin cang dadi nak cenik, buin cang dadi nak tua. Dugas cang pidan dadi nak tua bareng jak nyi to ba cang mati. Widis cang buin nyi ba dadi dadong, cang nu kuno. Apa kuno dan kuno? Lo kawan, dewa boban, apa boban? Sing naé banyak cang ngelah. Nah, tua banyak cang ngidang masanding ngajak nyi. Nah, betawang cang kena beli. Nang ingat telepon. Oké, oké. Yén omoné beli ngelah punyan kayu gedé-gedé. Oh, man, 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 man. Umah beli ya kéngkén. Ngelah nak. Ada kok pedang beli jani ada. Wéh, tuh. Ingat-ingat kan gimana? Yén buat saja, kuala kéné. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan menawa sebelumnya. Uling duang rasa tibang bena pelaku-laku. Selamat kena tekén jalan. Mawinan yén dadi ban beli ngidih. Da ja nyi ngalih tongos medem né lembung né malu. Kangguang jagaté alam. Kadang ada gedé. Bang né nganggon sebat siku-siku tekén cenik-ceniké pada punika. Yén tut muka kayu jagat, awaké walah telung. Mapan iya mapan datwa. Wana agung, wana alit. Wayah. Yén don bakal wayah. Awak malu. Eh! Yang terus yang bang beli tutup yang menang. Kéngkén. Yén kéné-kéné terus-terusan tenduk kencang aja beli. Yang ingat nih. Detik nih, saat nih, cerai. Nah, kalau nama mulih, mulih di bawah, ya walau yang suka mulih nih, ben belum jani teka, wah, abang, wah, bahas ini. Pecah coba. Eh, pokoknya, saya kira, saya kira, jangan bekal. Nah. Nah, nggak bekal, tapi Awak angkihan di luar giga kan. Saja. Tenang, dia kira lindung uyah tinggal dia. Hah? Kami tegangsur kami angkihan, ada kecegaya apa cuma nih? Anu, nak aerobik. Gangsar-gangsar, hidung tua, nenek kelawan bambu. Oh, tenang, nenek tak kualang. Bebe. Oh, sing mula kéto, Brah. Yang makuran itu pasti ada menggoda. Dang suba aja buka kéto. Nah, ulah negatif. Sing nang matolian nang kepisaga. Ya, bapa kadang nangguang, nangguang ini ke nyamuk raya ni. Yang kéné-kéné lantas peminat ini kelawan bapa sing ulah kaki. Aduh. Enak tanah ini sing kéné. Yén iraga kéné biaya kan ngajak kurang ané. Apa pianaké kal nyak ni kopi tulung kape dinako. Tapi nosang. Ini demen ngedel contoh ke pianak. Yén bener makelah ngajak aku, panak aja bakal hidup. Mawinan kau yang sampai panak. Saudara nak makuran nak mula kéto. Ben lo, ben yang kang, ben petenang, ben dur. Sopo? Ini aja mula kéto kami tahu. Purun kadi rasa titiang kenangan. Ida pangané jani dosané, ida bakal salah dampingan. Disubané mémé nyaman. Sokan anak pasoma anak. Inget kadi tiang mémé. Inget yang kami keluarga sedih banget. Kénkén mirib sakit. Indayang lila-lila yang kayu. Maafkan manusia. Pangkeng sangun limun kena sira titiang waktu. Titiang nunas pangapura ring Cokor. Duaning pura titiang Wadaw, gumanti titiang mamanjak jago. Mangda slamet Cokor Déwa ring titiang. Mrika, mriki titiang. Punapi agung? Mangda nénten kantos uning ring Ida Hyang. Suwun, suwun, suwun. Nggih, Ida Hyang. Mangda nénten Ida Hyang. Mangda kantos ketara ring Ida Hyang. Nah, yén pakai dandan to gayane jani. Jani numpang tepat ban wahyu. Tenang, tenang. Cukup. Sama-sama, tenang. Sampun nika malih. Yén buat pas wécan Cokor Déwa ring sila titiang. Riki genah titiang ring pantaran pun riki. Sampun Cokor Déwa matetangis sesuatu. Sampun Cokor Déwa makayun indik punika malih. Ini bakal malih. Kapan waduh lontu pintuan lingsah. Untuk apa menang itir waduh bakal entuk. Ngiring anaké buka gelah. Kapan gelah kelawan ingin sendiri. Sampun, Ama, sampun. Swadarmaning titiang dados wantun. Kadi rasa padem ning masin titiang. Titiang wantah suksma pisan manah titiang. Ngiringin Pak Kepala Gelah. Lela yang kaya. Yang iriki ring telaga ngemeng, Cokor Déwa tetep kirang napi-napi. Napi kang arsang Cokor Déwa sampun karerehang antuk aning Gusti Patih. Sing arsang. Pang sing nawang kéngkén paling lemah. Sampunang sami, amangkin titiang nénten Oh, né iya kan tertarik ya, aku. Yang saya ingat-ingat ibu kita nyuang. Ada yang tawangan aku barang mau expired. Nah, kita dogén perjalanan nih. Nggih. Boleh. Nggih. Né sing tau né dadongné kadén anak bajang né dadong. Yén suba seger kéné dadongné. Oh, dokter ulian cening bisa ngerawan dadong. Né, né aja. Lalu kéné, Mi. Né mirip sangkaning barep angin. Sing itu, Mi. Angin ngebus, angin ngebus. Sasih, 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 nak melayang. Sasih. Mirip bebuang bepitu bulu. Tadi cek dawa dulu. Apa? Apa tuh, Ning? Apa, Ning? Apa tuh, Ning? Dadi jagawa dingeh tiang. Gelah Ida Déwa Agung Istri. Apa, apa, apa orang sing gelah dingeh mémé? Ané dingeh gelah tiang sing lén. Magelah-gelah. Ratu Déwa Agung Istri. Nah, ini, nah, nah, jago isi. Magelah. Nah. Yé. Oh, pelih cening dingeh. Duh, ngajang kuping di samping. Ngajang kuping. Ibu Sang, ada dingeh cening magelah gitu. Nah. Ada sampi, ada siap, ada céléng. Céléng. Makejang tuh, nak gelah i dadong, gelah i mémé gitu masih gelah i cening. Oh. Oh. Ada yang gelah, gelah. Lalu ini, ya. Né mirip pes-pes mongan mimi, itu masih ajak dadong. Ambuné nu liu. Terus awinan setengah. Sing gitu, malah kan mémé ngalap dadi. Sing, orang liu misi gopel. Ora sesepan apa nih, Dong sepanan peninggalan. Bener. Kok kepet atau mupin, mupin? Oh, ini dadong cening mupin, mupin. Saja, saja. Saja. Kenangan yang bakal saya kan sih boleh berpikir. Ya, ya, ya. Lalu ini, itu nanti yang pokoknya akan ajak nyaman, yang ajak pelit-pelit, yang ajak pelit. Ada ya kedis. Aing lu. Rama duh manuani. Tadi rasa yang lima, tadi rasa yang Tutup, Pak. Tutup. Kita masih ada. Itu nih ada kedis. Ada kedis, ada kedis. Luung pianak di tengah. Anak tengah. Rama muani di tengah. Nah. Rama luh di tengah. Kiri. Anu, dia macanda. Macanda. Di kéngkéné cara nimang, cara ngeluh. Amat, amat, amat. Nanti memang ngelarang. Ayo, minum, pianakné minum. Kewalung. Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang rumah. Uling cenik tuah mémé kelawan i dadong, kelawan tekan wis dateng. Itu mémé datang makebang. Sing, mémé makebang. Iya, lakar dong pesan nawang. Nyén rerama mami. Tuh, tuh. Yén sing di mémé nyak ngorin, yén sing dadong nyak ngorin, pang sing lak jengah tiang. Kadi rasa timpal-timpal tiang walid, ngoriang tiang kadi rasa panak peminyak. Judul teh, tiang lakar kedua. Sing dadi kéto. Cekel ngentuk. Yang muni hujan nasi sing pedang. Sengenah-ngenah cuma gini. Cening bagus ini sana cening. Kemudian mémé lakar sing nyaman. Woi, né Mak Dadong masumbang. Di atas Dadong masumbang. Né, apa dia? Bapan jenengé nah. Tuh yang ngoné buangan. Né bapan jenengé nganggo bejak. Dong, tuh ada kebah gedé-gedé dong. Kuliah magaé di kapal. Nah. Di kapal sini ada. Ah, di kapal di mana? Ibin kéto kok kapal pesiar. Dijo cang sing tawang kapal pesiar. Sing ngerti. Oh.